Ia, o le faafa lena na ma malo. Ae toe alu foi le Fofoga Fetalai toe fai le apili la lea na fai nei. Lea ua sau nei le faaiuga. Lea sau loa, ae sau nei le iuga ua 140 Parakalafa. Ia parakalafa o le matua maai o le o le faaiuga. Matua maai lava le faaiuga. Ma ua ua sau foi le le ma o le faatonuga le mea lea la le order. Ia, e tusa la e faalima ona ona Agai le Fofoga Fetalai ma momoli i le Faamasinoga ma faiaina mai ai. Ma faiaina mai ai ia. Ma o se taimi muamua lenei i le tala faasolopito o Samoa ua tupu ai se mea faapea i se Fofoga Fetalai. Po ua faia foi e se Fofoga Fetalai le ituaiga uiga faapea. Lofefau o e saunoa, o i la lea e faavae mai ai lau, lou talitonuga po o lou finagalo i lau fautuaga e agai i le Fofoga Fetalai. Onosai loa, ae agai loa e faatino lona tiute leaga lea ua faalima ona agai i le Faamasinoga. O lau fautuaga lena. Talia mea ua i ai, ae agai loa e fai lelei lau galuega. Ia, ou te le o iloa la leaga o lea matua manino lava o mea e fai e le Fofoga Fetalai o mea e faatonu atu e le Malo. E o faatasi uma ai lava ma le Malo. Malo faafetai. Masalo ua pe toe tasi toe lua nai au fesili. O lea ua aumai le faaiuga e totogi le 5000 agai i le, ia, i le itu lea o oulua ma le Tofa Leala. Fofoga Fetalai, o le a valaau le Fono, o le a ma ma a. Pau lava lau fautuaga i le Fofoga Fetalai, onosai. A. Sa i luma se ai. Malie lava. Onosai. Sagai ane loa ai o le tai faatino lana galuega o le faafofoe o le Palemene. Ae tuu ia na mea, tuu ia na mea o le lagalaga, le faaoso lea Tulafono i le taimi lenei. O lona uiga, na o mea le lelei, mea le lelei, mea le lelei la ua oso i lona la ua oso i lona mafaufau. E le faapena ona faia ni Tulafono a le atunuu lenei. E faamalie ai le mea e te manao i ai oe na o le tagata e toatasi. A o mea uma lava, fai fuafua i le Faavae. Leaga le Faavae lea na faaunuua ai taitai o le atunuu i le tai o le nuu. E le i faigofie la le Faavae lea e mulimuli ai nei. Na matua ta talanoaina le Faavae e 169 le aofai o faipule mai ma alii ma faipule mai nuu i tua, 169. E aofia ai ma Tama Aiga e toafa. E 169 le aofai o faipule na auai, ma Tama Aiga e toafa. Ia ma polofesa mai i Niu Sila, na latou faatalanoaina taitasi upu o le Faavae, ma atagia ai le Faavae o le Malo e faavae i luga o talitonuga faa-Kerisiano, talitonuga faa-Kerisiano, talitonuga faa-Kerisiano i le Atua, o le Atua Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa, ae na faia le lagi ma le lalolagi. O lea foi na faavae atu ia le Tulafono Faavae a Samoa. O le tagata la po o le see ese o le Malo po o le Palemene mai le Faavae lea ma ona aiaiga, a, o i ina la e tuga mai loa i totonu le ia le ia le Faamasinoga ma ma logo mai loa leai, silasila i le Faavae, na e sese tou fai. Faavae lava e limataitaiina ai mea uma. Ioe, Faavae lava e limataitaiina ai mea uma. Malo faafetai i lau Afioga Tuilaepa mo le saunoaga malamalama, lea foi ua tala le tofa. Leai o pei o lea e tau maua e a. Sa i ai nisi mataupu faapea na tulai mai le taimi ua laga o lau Afioga foi ua loa tausaga i le Palemene. Pe aiga tutusa ia le tulaga lea pei ona molia ai nei ma faasalaga ia na aafia ai lau Afioga ma Failautusi o le Pati ma Sa i ai ia ia sui i le mea lea o le tau faatoatoa. A, le foi lea o le faalavelave, faalavelave. Ia o le tele lava o faasalaga foi ia e tasi le aso. E tasi le aso. E le au se tausaga ma. E na o le tasi lava le, na o le tasi lava le a foi, le faasalaga na fai e le isi faipule. Na au i tausaga. Ae na au i tausaga ae logo mulimuli mai e le e le a foi. E le itumalo. E leai e le e le Loia Sili. Matai lea Brenda. Lo, taimi la lea o Avea ma Loia Sili Ioe, talu. Loia Sili, o Palemia Tofilau. O le lafoga la, lafoga e faaleaga ai le Palemia ia Tofilau. Ia lena la na faagaulemalie ai le Kapeneta. Faatu loa e le Kapeneta ia le lafo e alu ia ia le a foi le sui lea e aumai ni faamaoniga O lafoga ia o lafoga ia na fai e gaoi le Palemia. E tolu e aso. Ia lea la na lauga lauga a Fiame, ia agai solo ai i i agai i o, ia e sau loa ma le faaiuga. Ia o le faaiuga lena. Ia ma tulai loa, o le faaiuga foi la, e sa ma toe tautala i se mataupu. A le Palemene. Sa ni i o ma toe laasia le mukia o le Palemene. Soli le loto. Aua lava ne i ma soli atua le loto. Sa ne i ma o afe atu i le i le i le faleaso. Sa ne i ma o afe atu e inu le paipa. Sa ne i ma o afe atu e matamata i le e faitau i tusi o le Palemene. Ua sa nei mea. Se pe se pagota, ni pagota ia mai o i Papua le mea lea ua feagai ma Ia, o le mea la lena lea na faatea loa maua. Ia ma mai loa foi toe ave le mataupu i le Faamasinoga. Sau loa le iuga a le Faamasinoga, e sese atoa nei mea. Le faaiuga lea na fai. E le talafeagai ma le aiaiga o Tulafono Tumau. Faavae. Ia lea la toe faaulufale ai loa maua. Ae faalavelave la, o lea e le o e le o lea taofi ia ia foi ia isi ia matotogi ia a i le faateaga muamua. Fai loa lea la na fai ai loa le iuga. Lea la na ma toe foi atu ai loa lea. Ae toe nofo ai le Fofoga Fetalai ma toe momoli, toe ave lana lana apili sese le iuga. O le mea la e manao i ai le Fofoga Fetalai ma le latou vaega atoa, ia tuli lava maua. Mai aua ne i totogia matou. Ia la la se vaai le umi o le na fai o le o le faamasinoga i le tausaga le la. Ia o loa papalagi matua sitaki lelei le iuga ma faavae. Ia lea la ua sau le iuga e 140 ia parakalafa. Ia la ua matua auiliili mai ai le leai o se mafuaaga tatau. se faavae ua fai ai nei ituaiga iuga faapea. Ma ia toe totogi uma mai ma totogi ia e le i aumai. Atoa ma faamisi faamisi. Ioe. Ia ma sau ai loa ma le ma le faaiuga la lena le faasalaga a le Fofoga Fetalai, totogi 15,000. E lava faatele galuega. Ia, o le tala puupuu la lena e faamalulu atu ai foi, o le a foi se faafogafoga mai a tagata, a o lea ou te faafaigofie atua. Malie lava. E lau lava faafetai, faafetai foi i le Atua e aumai o loto tele i si matou vaega. E le gata o le loto tele, a o le malamalama, le manatu malamalama i mataupu. Ma te le soona avea ona o maua i o au ia ua matua. Ae mo le agai i luma. Le agai i luma. Nisi faipule. I leai ia ma se ma se mea o te afaina ai i lou faamavae nei. E leai se mea o i ai, o au ia ua ua matua, ua 80 lou tausaga. E se e o tele o tagata e 80 tausaga ua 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 feoai i Wheelchair. I wheelchair ua ua le o toe mafai ona savalivali. Ae ala ona ou faaauau, ona o le valaau o lou itumalo. Ou te sau pea e tautua le atunuu. Ia, ma le faatuatuaga foi ua aumai e le matou vaega. A o lea ua i ai. Mafai ona e faamanino, e ese le 5,000 ia te oe, ese le 5,000, le a le faauigaga o le vaega lea i le tou iloa ia, pe tasi le 5,000 mo oulua, ese ma le 10,000 lea o le tau a le faamasinoga. O le o le mea lena le o le a foi o le o le 5,000 o mea uma tau le faamasinoga. E le o i ai se seleni e agai pei ona poloaiina e agai i le itu lea o oulua. E pau lava le mea o a foi o le mea lea e taua ia maua o le toe maua o matou. A o mea ia na mo mea o tau o faamasinoga. Tau o faamasinoga. Lea afio mai le 15,000. Ioe. Malo faafetai. Ia, vagana ai se isi mea e te fia saunoa ai, ua talitonu foi o lea e tele ou tuatuagia lau Afioga i lenei aso. A mea ia e vevesi ai le atunuu e le o ni mea e tatau ona vevesi ai. Malie. O lea e tele ia faafitauli ia e faafeagai ma Samoa, aemaise foi o Tau o le soifuaga le o lea e faafeagai ma mea tetele ia o le taligamalo. Tausaga lenei. Ioe, ia ma tau o le soifuaga ua matua maoae le mea lea ua alu i ai. Ma e le itiiti i lalo e agai pea i luga. Aisea? Leaga o lea ua tasii mo mea o o le tau o le eletise. E manatua foi a tasii tau o le eletise, e tietie uma lava i luga o tau o oloa. Oloa, malie lava. Ae oo atu la i tau o oloa, ua tuu i ai i luga le tau o le eletise, e le, a faapea e 20% e sii ai le tau o le eletise, e le 20 e tuu i luga o le 30, 40, 50%. I luga o oloa. I luga o oloa. O lona uiga la, e lelei le matau mai e le atunuu o le mea lea. E fiafia lava le Minisita e tolaulau le siiga o, a o i lea e pogai ai le matua maoae o le tau ia tuu loa i ai ma tiute. Ia, a o na mea uma, e tatau ai ona fai fuafua le faaaluga o tupe. Aua o le soona fai, soona faaalu o tupe, ia, e afua ai la ia mea lea o le tau o le soifuaga, soona alu vale i luga. Ia, aemaise la le mea lea i le e femalagaaiga. Ua matua oi, ua oi ma o le oi o tagata i feoaiga i vaalele. Tau o pasese le ua. Ioe. E le afaina la pe ona faapea e fai mai se atunuu, a o se atunuu e le i masani e i le mea o le faiva o le umia o vaalele. A o le mea lea o le faafoi atu o le vaatele ua oo mai i o tatou matafaga ae toe nonofo ma faafoi ese atu. O le matua luma o luma lena mea. O le mea lena ou te faafetaia ai le mea lea o le toe lagalaga. Aua ne i mamafua faapea ua a ma. E le i faia e le HRPP ni mea mo le HRPP, na faia e HRPP mo tagata uma. A o le uiga foi lena mo mea o atinae, o le Tulafono lava lea e masani ai, silafia lelei e Fiame. A aumai le isi faigamalo, o la e lelei mea sa i ai. Faaauau. Ia, ola le faigamalo e vaai le isi mea fou ae faaauau pea mea lelei o i ai. A le omai tapuni, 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 oe. E iloa ai i i o le matua tele o le faaletonu ia i latou ia e saofai i nofoa o le Malo. Ia, o le... O vaega la ia lea ua e saunoa i ai na ave le faamuamua. Ave faamuamua e. Nai lo mea nei e. Mea nei e le soifua o tagata ia e aafia. O tatou tagata. Ae tuu ia finauga Faapolokiki. Faapolokiki e leai se mea e maua ai. O le mea lena e afua i luga o le loto ua le lelei. E le aumai ni loto e e a foi fafaga ai le atunuu. Malie. Ae a matou nofonofo ae le faasaoa mea ia. O le uiga uma isi mea faaletonu ae toe o atu ma toe fai isi mea sili atu ona faaletonu. A o le feau lea ua matou ave i ai i le Malo, o mea leaga uma matou te faia, matou te luia. A o le matou faafetai lena ia i latou o lo o fesoasoani mai, aua na leai se seleni a latou na e le mafai ona matou faia mea ia. I le va o matou ma le Fofoga Fetalai. O le mea muamua lea na taofia ai matou i fafo, i le aso 14 o Setema 2021, faatoa uma le faiga palota. Lea la o le a fono le Palemene i lana uluai fono muamua o sui fou uma. Ia ae taofia ai loa ia matou i fafo. O lea na avatu ma taavale leoleo o le aveese ai matou. E matuia nei o le faamaualuga, a le faualuga. Ia lea la na matou avea ai o le aso, o le 14, 15, lea la matou sao atu, a le 14 na taofi matou i fafo. 15 matou sao ai loa, toe pue mai matou i fafo ane o le o le Maota. Ae pau lava le mea lea matou te matou te feiloai i le Fofoga Fetalai, po o le a le Le a sana ia tou faaiuga po o sana tou faaiuga e le tusa ai ma le matou talanoa na fai mai faatauto matou. A o lea ua toe taofi matou. E matou la matou o faipule o itumalo, e le matou na tamati. Ia, malie lava le sala. Ma o mea faapea e fofo i le talanoa. E le fofo i ni tusi. E ala la matou koe le matou fefeiloai i ai. O ia e taofi mai matou e leoleo. Ia, toe mai taavale leoleo, a, e le a lafo matou i totonu. O le afiafi la o le aso na 15 na ave ai ma le matou talosaga i le i le Faamasino Sili. Se i fai sana iuga i le mea lea. E sau ai loa le iuga a le Faamasinoga. Aumai sao lava i le Fofoga Fetalai, faatauto nei lava ia le Itu Agai. Itu Agai. Mea muamua lena na. Ia, le aso 16 la lea na aumai ai. Ia, ae teena le mea lena a le faatauto nei, se i fai i lea vaiaso. Ia, matou toe avea i, a, a la na fai le mea lena, leaga lea ua talanoa le paketi, a ua manao Fiame ma le latou vaega e kopekope le, pasi faakopekope le paketi ae matou te le i o atu, leaga lea ua fai le iuga a le faamasinoga. Matou toe avea foi i le faamasinoga. Ia toe sau loa le faaiuga a le Faamasinoga ua ita. O le faatonuga na avatu e a foi, faatauto nei. Ia la la toe tau atu, faatauto nei lava. Ia la la lea na faatino loa faatope loa le faatope loa le faatautoga a matou i le aso 17. 2021 i le aso Faraile. Matou maua atu loa ma le ma le paketi lea le i mai. Ia lea la na vevesi ai loa i le mea foi lele ua matou fesiligia lea mea, ua le iloa e le Minisita o Tupe. Ia, o le o le faalua loa. O lona o le faalua ai lea. Ona lavea le Fofoga Fetalai i outou finauga i matou matou finauga e fai i le i faaiuga mai Faamasinoga. Ia, oo loa i le lona tolu, faaaoga loa le power, toe faaaoga le latou power e faatea ai maua. Ia lea la na toe tu ai foi le Faamasinoga, toe faaee maua. Pau la si mea faaletonu o le fai mai faatoa amata ona totogi maua i le aso lea e fai ai, ae sa tatau ona totogi mai le amata. Lea la e misi ai lava la ia. E oo mai i le taimi lenei? Ioe, e le i totogi lava la maua i. Ia, o le faatolu lena. Toe momoli loa maua e le Faamasinoga, a, e sese le iuga e tatau ona, a, e tatau ona faatea maua. Ia, lea la na sau ai loa le iuga lota mai. Sau ai loa, e sese le iuga faaee maua, totogi. Ia taitai o le matou vaa, ia isi faipule talavou ma aoaoina, aoaoina i Iunivesite, ia e pei la o Lauofo, Ia, Afioga Fonotoe. Ia le Afioga ia Lauofo, ia po o Fonotoe, ia ma le Afioga foi i le sui usufono ia Leala. Ia ma isi la e i totonu o le matou tagata uma maualuluga i Matagaluega sa faauluulu i Matagaluega. Ua lava le silafia. Lava le silafia. Ia, o au ia na ona tietie lava i luga i ma fesoasoani, a o latou na e malolosi ma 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 foi ma finafinau i mataupu. Au ia na o Faamalumalu. Na o le faamalumalu lava le mea lea e fai, fesoasoani i lea mea ma lea mea. Ae o le agaga lena ia faamalosiau ia i latou. Le tulaga lena, ia, aemaise foi le lagolago mai o lou itumalo. A fai mai loa lou itumalo, se ua lava ia lena, ia o, a. E fai mea faalogo i le itumalo. Ia, ona o malolo foi lea, la foi e tele tagata atamamai o le itumalo. O le matou itumalo, ua leva ona fia omai. A la e faaaloalo mai lava ia te au. O le tulaga la lena i le i le mataupu lenei, ae i lau lava fautuaga ona o lea ua ou vaai atu, o lea foi ua toe taumafai mai. A o le naunau lena o tagata ia e fesoasoani mai fafo, a manumanu i le latou atunuu, o le a leaga. Ae leai se mea e tatau ai ona toe fesoasoani mai o la ua Ua tea atu latou i le mea o lo o tafe ai le suasusu ma le meli mo le faaleleia o le soifua o latou fanau. O la lava e apaapa mai lava ia tatou. O le loto nuu ma le mitamita i si atunuu e a foi e iloa ai foi latou i latou faasinomaga. O le mataupu lena e tatau ona mafaufau loloto i ai latou o lo o faia le Malo i le taimi lenei. Ae faafetai tele. Malo. Ua maimoa faafogafoga le Tutunuu i se faatatalanoaga ma se finagalo foi, aemaise o se tofa i le Afioga Tuilaepa Sailele Maliega Logaoi. e le gata i le tulaga e pei ona tuuina mai ai le faaiuga a le Faamasinoga, aemaise o lona finagalo o lo o faapena ona timai i tulaga e pei ona i ai le tele o vaega e ao ona ave i ai le faamuamua a le tatou Malo e pei ona i ai le tau o le soifuaga, faamama avega mo le mamalu tele o le atunuu, aemaise le tulaga e pei ona i ai le tau o pasese femalagaaiga a le mamalu o le atunuu. O nisi lava tulaga o lo o faapena ona aumai ai lona finagalo e tuualalo ai mo le manuia o le tatou atunuu. Ia manatu taualuga atu ai le tatou faasalalauga i le manatu o le a toe maua se isi faaopoopoga o lenei foi faatalatalanoaga se isi aso i luma. Mai lou toaono nei o Gana Savea toe ma lana afioga. Soifua ma ia manuia.